Aisosa ovbi e, Aisosa o, erha Osa nọ, wa wẹ egbe gbe. Wa gha rhuan egbe, iwe ne uwa gha rhuan egbe o, erha Osa. Koyọ. Ọ ma si okhan. Mẹ wa kakabọ. A si tie ne wẹ ni. Ivie, Ivie, I ma ka miẹn egbe nẹ, I ma ka miẹn egbe nẹ nian. Ọ wẹ mẹ si rhie nọmba mwẹ na ne ọ ya tie mwẹ. Ẹhẹn. Kọ, wa ghi ho mwa yi, vbe ọkpa wa tota ye emwa soko. U dia khọ mwa. Dẹgẹre, dẹgẹre. Kọ, ọnrẹn hia ne u tie mwẹ mọ. Jesu ho ẹmwẹ ruẹn. Jesu ho ne irẹn gu ẹre guan. Ma họn. Kọ. I ma tama ruẹ ẹtin mwẹ sẹ ruẹ. Mẹ ma tama uwa. Ah! Wa ni ya mi. Ah! Ẹvbo na. Ne uwa ya la ẹvbo na. Ẹvbo na ma dee. Ah! Ọmwa ne ẹvbo na gu. Imẹ gba rhie otọ. Ọ na ya yi ne ọmọ ma ni. Wẹ kẹkẹrẹ beri. Ya gbọ wẹ ya. Wẹ. Ya ta ẹtin mwẹ sẹ ruẹ. Ọnii wẹ. Ofo. Ẹtin ruẹ ma sẹ ọghe Osanobua. Yes. Ẹtin ruẹ ma sẹ ọghe Osanobua. Ẹmwata ni. E Bible wu uwa hia si koko. Vbe ọwa rhọkpa, ọ wẹ ihinrọn ẹre uwa na zagha. Kẹtikẹti ne ọ guẹ. I khama ruẹ nian, I mu ẹn gba vbe eni Jesu. Amen. I tama ọmọ ọmọ ni khin. Ẹvbo ọghe Siza, e khin. Ọfẹ wa khin. Ọfẹ. I ma na lọ wẹ. Wa kpa họ. Ma miẹn wẹ ne ehunmwu na. Ne u na yi na wẹ na sẹ kẹrẹ na rhie evbare na. U ma sẹ Osanobua, u ma sẹ Jesu. Jesu mẹ ye egbe kọ. Ẹtin ruẹ ma sẹ ọre. Eni ọkpa rrọọ ne ọ sẹ ọghe Jesu. Ọnii wẹ. Obẹtita, ẹ wa gurọ. Miẹn! Miẹn! Oh my Jesus. Wẹ. Jesu. Miẹn! Maliketete tanana lari kologoso. Rikamama sokopala. No, no, awa, ẹtin ruẹ sẹ ọre, ẹtin ruẹ sẹ ọre, ẹtin ruẹ sẹ ọre, ẹtin ruẹ sẹ ọre. Vbe eni Jesu erha wa. Vbe eni Jesu ifiẹrẹ guọ. Wa, ẹtin ruẹ sẹ ọghe Osanobua wa. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Aisosa, Aisosa ovbi e. Aisosa o, erha Osa nọ, wa wẹ egbe gbe. Wa gha rhuan egbe, iwe ne uwa gha rhuan egbe o. Erha Osa dee o, erha Osa dee, ọ dee na duza. Eo! Ẹ o, ne ima yọ na. Ẹ o, ne ima yọ o. Obosa nọ, nọ kede. Uwu ya kpa gha rria ẹvbo a. Saba bẹghe wẹ, kevbe kevbe ka bẹghe wẹ, emwi ne I ya ru nọ mọ, ne ima ru wẹ rọ, I ru ẹre nọ. Ẹ nọ, erriọ wa nọ. U kha ta ye mama hia, ne I ka bẹghe. Wẹ mwẹ, e church wẹ do mu ya ọna na, Michael, ri Michael kede o. Baba, ghẹ, ebe ne ọ wanrẹn, ọ tae wẹ, u gha ye Osanobua yi, Ọmwa ne ọ mwẹ Osanobua vbe ẹdagbọn rẹn. Emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ re ka ru ne ọ gberra, a do ke ẹbẹ ne ọ ma ka sunu yeye. Ọ do khian ọmọmọ na da biẹ, ọ ye na miẹn wẹ ta wẹ egbe biẹ ọe, agbọn ẹre do gha mwẹ ọghọghọ. Ẹmwata. Uyinmwẹ, gu nuẹn. Gie mwẹ ma vbe ra, ọ ka sa agbọn na khẹ ruẹ. Tama ẹ. A, ọna ọre uwẹ egbe ne ima ya ghe ruẹ. U ma rẹn vbe. Ọvbokhan okhin. Ma gie. Ha? Lare, emwi vbe rrọọ ne ọ sẹ oloko sẹ Sangoa. Ẹrọ vbe vbe. Ẹ fi ye ke gbe ẹbọ ruẹ. Oloko vbe Sango wẹ ne ọ wa mudia nuẹn kankankan, Uyinmwẹ. Kaka. Ẹ wẹ ye unu kpa misi kan kuẹ na. Ọvbokhan. Uyinmwẹ ru ẹwaẹn. Ọvbokhan. Ẹ do egbe ye unu kpa misi kan kuẹ ẹn nui. Ọvbokhan, wa ye ne a te tọ ne egbe Uyinmwẹ. De a i wẹ ọmọmọ ọkpokpẹ. U wẹ church vbe Ẹdo. Oloko vbe Sango wẹ, wa wẹ. Ẹ ma ye gba ọghẹ khọ wẹ. De ma yọ, de ma wẹ yo kponu yan wa de. Ẹ ta da wẹ na. Ẹ ma vbe da wẹ na. Wo church wẹ yo vberriọ nia. Ẹbọ rre dia, church vbe Ẹdo. A o lare, uwẹ tama pastor ghẹ wẹ mwẹ oloko mwẹ Sango. Iye gu mwẹ hama wẹ. Ẹ i mọ khian khama pastor wẹ I mwẹ ẹbọ. Osanobua dẹghe emwi ya. Ma miẹn olokun vbe Sango ne uwa ta na, iran gha miẹn imẹ nian, iran mu gbe otọ mẹ. Wa wu Uyinmwẹ o, wa wu Uyinmwẹ. Ẹ ma wa wẹ ta na Uyinmwẹ. Ẹ de gbe tẹmwẹ ni. Ẹ ma wa de gbe tẹmwẹ ni Uyinmwẹ. Uyinmwẹ. Ilare nẹ, ẹzẹ koko, a na sẹ ya vu igba khuan wẹ. A de sẹ ẹzẹ, a na vu igba khuan wẹ. Ha? Uyinmwẹ? Uyinmwẹ da muẹn. Kẹrire, emwa hia rrie uwẹ. Iran rre uwu ibata iran. Eni bu mwẹ mwẹ vbe ada. Ẹ o, iye khama mwẹ. Kene imẹ ya gẹ nene olokun vbe Sango, vbe a miẹn vbọ? Vbe a miẹn vbọ? I ma miẹn ekpẹlẹ mọ mi vbe uwẹ ẹre. Mẹ a gbe ẹbọ ye ẹse o. Uyinmwẹ gbe ẹbọ ye ẹse. Kene I ya ye Osa yi, uki eha gbalakan iye na, I ma mu obọ mwẹ. Iran ma ye. Uwa ma. Iran tama uwa ya ye. Ẹ ma ta gbele iran vbe ugbẹn ẹbọ ye ẹse. Olokun Sango wẹ gbe iran ye ẹse. Gbe ye ẹse o. Gbe iran ye ẹse. Mẹ, olokun Sango, mẹ ya nu ẹse. Ẹ bọ, mẹ no water. Olokun vbe Sango, iran rhie ọmọ nọ wa. Iran si dobọ ise khin mẹ gbe. Iran si mẹ rhie ke ye. Wa ya hama iran rhie ọmọ gu mẹ. Lare, ne u ya dọkpa nọ fua. U do ya diguẹ kpọnmwẹ olokun. Ne u dọkpa nọ ba, ne u ya rin kpọnmwẹ iran. Yẹrẹ, uwẹ ya fili iran kua. I gu ẹmwẹ obọ vbọ. Eo! Ka wọ. Ne ọ ke ma rọ, wa khian biẹ, evba mwẹ ye. Ẹ nọ. Olokun vbe Sango mwẹ, ọ ya dia khẹ wẹ. Deghẹ ọ mwẹ, vbene ọ ta ma vbe ju ẹ, u ya rhie ọkpọ. Ne ọ ba ẹ, ke yọ ọkhọ ne ọ fufua, a rhie olokun vbe Sango, ne mẹ ke na mudia nọ, ẹ wa khian biẹ. Vbene ọ gha da fẹn Sango. Ọ na da fan, ẹmwẹ nọ, I ke gbọgbọ, ọ mobọ gbe ne iran yi. Mẹ vbe khọe. Mẹ a gu wẹ wẹ Osanobua ne ọ rre uwu imẹ ọsẹ olokun vbe Sango. I khian biẹ, I mu yan egbe, I biẹ mẹ ọmọ baba. Wẹ ya te na ma. Wa vbe kan ve. Iye la wo wa. Wa vbe kan ve Uyinmwẹ. Ẹ, Isango, Isango, ọ gha da fan. Ọ gbiriri. Otọ wo wa mu weghe. Ẹ wẹ, ẹ wẹ fukpẹ gie. Ẹ da vbe ghe. Egbe wọ mwẹ. Ee, ọ yọ wa ma. Isango, mẹ bọ, mẹ bọ wẹ. Ẹ vbe sunu. Sunu. Baka ya da. Ẹ ku, ẹ o, ẹ ku. Ẹmwẹ a ya gbofẹn nọ ra khe. Ẹ sunu. A wẹ ne a ya totọ nọ bo, ne ya bẹghe ye miẹn. Yo, a ma yo do, ọ fa mwa. Ọ fa mwa. Jena. Wẹ nọ te. Wẹ nọ wa ma ba be wẹ ni. Osa ya tọ e. Osa ya tọ e. Emwi arọ nọ zẹ vbe ra ima ta ya nẹ, ne ikpu wa guan nẹ, kure nẹ mẹ yeye. Kristi. Ah, o ne gbe wẹ ghe. U ye owẹ ebe nọkpa ladian nẹ. Iwinna, usun iwinna nẹ, uki agba ọmọ. Wa ye khẹ. Wa ye khẹ vbe agbọn. Ọ ma sẹ wẹ a rre do gie mẹ zẹ vbe ra. Owẹ baba, iwẹ e, wẹ sẹ mwẹ na. Egbe ọse a na miẹn ọdọ. O vbe de wo khian rre do gie mẹ. Baba! Baba! Ọ baba. Ọ ma miẹn ọdọ. Ne u ya ru lele kẹkẹ wẹ, rẹn gualọ ọdọ o, rẹn gualọ ọdọ o, rẹn gualọ ọdọ o. Wa ebe ba, ọ wẹ vbọ, ọ wẹ vbọ, de ma gie mẹ te ne egbe wẹ ma vbọ. Ọ wẹ vbọ, ọ wẹ wa lele sẹ vbe uwẹ. Asọn na ne ikhuo na muẹn. A na mẹ wẹ ẹki wẹ ke obọ gha do, ọ ye u khian. Uwẹ ghi ma ya. You think I don't know? Ihẹn. I wa sẹ nia. A na mẹ wẹ ẹdọ fẹfẹfẹ, iran fẹfẹ igbiẹgẹ wẹ gbe vbe Ẹdo. Ah, baba. Gba baba wọn. Wẹ tete gba ma rẹ, ne ma ma na igbiẹgẹ, ne ma ma na. A wa bọ, a wa gbọn. Wẹ, ọ ma sẹ wa kere wọn igbiẹgẹ vbe Ẹdo ni. Ọ wa ma na, ọdọ u gualọ. I ma rhie ọdọ rre. Wa vbe dọ gu mwẹ. Mama miẹn vbe Ẹdo nian. Ọdọ ẹre rre Ẹdo kaka. Wa ya ye wẹ kpole ya, a i miẹn. Ne uwẹ wa ru na. Wa la ẹvbo. Wa rhie, ne iran ta, ne iran kusẹ, wa kpe lele ẹvbo khian, wa viọ ọdọ nọ iruẹ eva. Ne iran ghi ye uviẹn mwa. Iran wa ye uviẹn, I do wa select ne iran rrie vbọ. Gie gbakagbakan, ọ khian wa mwẹ wẹ nọkhua. Iran wa tan, iran wa mose. U do lele iran up, ma do select ne ima ma rre vbọ. Mẹ ya vbe yo. Ọdọ, wa ghi bọkẹ. Mẹ ya vbe yo. Ọkpọ dike ne ọkpọlọ kene ọka mwa, kene ọ ga bu ẹgbẹ, mẹ ya vbe ya fẹ rre. Sokpan wa rrie ọdọ ni mẹ. Ya sẹ egbe seku, mẹ ya vbe ya fẹ rre. Wa make sure wẹ wa rrie ọdọ mẹ uwu iran. Mẹ i mu egbe. Ta nẹ wẹ ekhue mu wa, adekpe fẹfẹ ye gi wa khian, de wa ma, vbene a gi wa rrie a gi mẹ. Ọ sẹ wa rrie ọdọ gu mẹ. Mọ ne wa seku, a i te ku, wa rrie ọdọ ni. Baba, iye vbene ọ ye vbe khọ wẹ zẹ vbe rre ọmọ, wẹ ma wanrẹn nẹ, ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ nẹ, ma ma ye ghe ọmọ ọdọ. Sokpan baba, ọ khẹke ne u rẹn wẹ ẹvbo Osa, ọ sẹ ẹre. Owa odẹ emwi na khirhi la, u na khirhi la ọ, u khirhi ladian. Ẹghẹ ne I gha sẹ, ma rẹn ọmọ ọdọ. Ẹdẹ Osa na ya sẹ na, which time go reach? Mommy. Iye, iro ya la wa gha ru ukoni. Ina ọna ma ko ya so ne ukoni na. Ọ rhie ma wẹ egbe wa wo. Ẹmwẹ mwẹ nọ, gbe ya wa wo, ẹmwẹ wa wo. Dẹghe, ẹ wa gbọn ya o. Wa u do ya khuẹ ne iye la ẹre ne uwẹ ne iye. Ẹse, iye wa. Iwinna na ye mwẹ. Àwa ma, wẹ wẹ a gbe kan, ẹ ne ko ma jẹ re. Ọ wa fun oghe na. Ọ yi gbe ya wa wo. Ẹhẹn, Ajin. Ọghe doctor ma gha ta ni nọ dẹ, u ye yo wẹ. Ah, ijo, ise ma, iwe test, iwe mi ya, wẹ normal thing, no dey okay. Ah, ah. Wẹ u dey okay? Ah, since over 3 days now, be 5 days. Ọmọ sẹtin gbe, erha ọ sẹtin le, okpia ne ọmọ ye guẹ vbe kpolo. Ọ di mo wẹ a rrie hospital, wẹ normal thing. Ọni la wo, I like ẹre ne imẹ, imẹ ne ọ ma nọ. Eh? Emwi ne ọ wo like ẹre? Eh, a gbe o, itafia ye. So, ọni rhie ma wẹ igboko gha fi werriẹ kun ye wet me. Eh, ẹ mẹ ta na, ẹ tu wẹ fi werriẹ na, ọ yi mẹ wẹ hospital, you are need doctor. Ọ ma, irẹn vbe gbe discussion vbene a gbe wẹ khin vbe wẹ, vbene I go wẹ guan na, iran ma nọ. Ẹ o, ẹ i ma ta wẹ ta na. Ọni, ẹ ọ dẹ gbe wa wo ghe nọ. Test result vbe owa. Ma ya, I te ẹmwata ma mwẹ, rẹ na ya ku, te ẹmwata ma mwẹ. Wẹ sure? I'm sure, iya wa. Is that true? Yeah. Oh my God! Ọni, mẹ ma te vbe believe ẹre until the doctor na rhie test result nẹ mẹ. Eh? 3 months. Oh God, I love that. Osanobua sẹ ti o. Osanobua, but Osanobua shock me. Wa ta na yi. Hey, sir, iwe ya de da gbọmọ Osanobua. Ẹ yẹrẹ wa fi wẹ na. Osa wẹ si. Oh, I will do your momo. Ẹ jẹ Osa wẹ si. Sokpan ni oni nọ wẹ, wẹ do a rẹn. Yoni, Yoni rhie wẹ ye owa, zẹ vbe ọvbokhan. Ibata, abi too serious? Ibata, Yoni bata. Of course I will marry you. Aisosa, Aisosa ovie, Aisosa o, Erosa nọ, wa wẹ. Uyinmwẹ gele wa mwa. Uyinmwẹ ne ọ gele wa mwa uyinmwẹ. A gha họn ekhue nọ. Ọna ekhue nọkhua, odo wa do tue. Ọna fa. Ẹsunu, ya sẹ ọkpa vbọ. Ọbiọmọ ni kpa, ni wa kpa, ọmọ ni a rre agbọn, ọ wa ma sẹ. Ọ ma sẹ. Ya wẹ nẹ, ne a sẹ ọkpa ẹvbo iran eva, ẹkhian ma, odo a ye tue. I wa gbe ozi gbe kẹn ma ma sẹ. I wa gbe ozi gbe kẹn, ọ wa ma sẹ. Ọ ma sẹ. Ya wẹ sọkpa vbọ, ọ ye tue, I wa gbe ozi gbe kẹn. A fi ẹvbo rriẹ, ẹ ọ ma sẹ. Buta ẹkhọle, evba kọ erha rrọọ o, evba kọ rrọọ o. A te kpa, Christy, ẹdẹ wẹ wu nọ ta wẹ vbe. Ẹdẹ ne u fi ẹn so ma wẹ do kan ọdafẹn wẹ ọ do mu yọ. Deghẹ ne uwa bu, do egbe ta ne u sẹ wa ta nian. Baba, I wo ke ehan nọ dee. Ke ehan nọ dee. U rọ mwẹ vbo? Ẹhẹn, wẹ ne u vbe kha na nian, ne ọ si a wẹ wa dẹ miẹn okẹ na gba ọ. Okẹ na gba vbe ma mwẹ guan wẹ, ke ehan nọ dee o, ke ehan nọ dee o. Ọre nọ wẹ mu egbe nẹ. Ẹhẹn, ewe miẹn okẹ na, vbene ya gu ẹgbẹ mwẹ guan ẹ. Baba. Ọ te sukuru ya nọ dee rriọ nẹ, wa, u mu egbe o. Tie egbe wẹ, baba. Ọ na ma, a wa fo egbe. Yọ o, wa jare. Uwẹ na ghe Christy. Ọ na ma, ọ na ma. Erriọ nọ, u ra. A wa fu gbagbe o. Isẹ, isẹ, isẹ. Isẹ, baba. Ẹwẹ wo Christy. Oyibo do da fo isẹ o. A wẹ o Christy. Ọma. Ọdọ okhian ọmọ na nian. Ọmọ na vbe, ọmọ na ye. Ọ wa wa gu udo khama mwẹ. Yo. Baba ma. Wa so gbe. Ee, ọmọ o. Ọdọ gha rre bu mwẹ na dee na. Emwi ne imẹ gba nẹ wẹ ẹmwẹ otọ ọrọre, ẹmwẹ ọkpa ne ọ ya mwẹ ọdọ. Ya yi koba. Ya yi koba. Emwi ne imẹ gba nẹ kha wẹ otọ ọrọre ne Kristi na mwẹ ọdọ. Ọna, ena rhie ọdọ bu mẹ a dee. Ah, imẹ vbe ya, a wa kua. Unu ọ zagha ọdọ mwẹ, ọ gha zagha Kristi vbe ọ si ọre ra ọdafẹn ọnrẹn. Otọ ọrọre yeye. A gha miẹn ghi rriọ ne ọ kpe uwudagbe, imẹ vbe a rrie iko vbe asọn nẹ. A wa kua. Buta ẹkhọle, evba kọ erha. Emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, emwi mẹ ya ọnrẹn ya, emwi ne ọ sunu wa ugbo, emwi ne ọ sunu wa ku ugbo, emwi ne ọ sunu wa rrie ẹki. Ya sẹ egbe emwi ne ọ sunu vbe ore na. Ẹ kene mẹ je ya na do a degbe otọ. Ma, te tu wẹ gele emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, wẹ tama imẹ. Wẹ wọ ni gbe vbọ. Emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Dosa. Nu ma pastor da la ẹvbo na. Pastor. Pastor ni ya gbe. Pastor la ẹvbo na. Gunu? Pastor la ẹvbo na. Wẹ mẹ wẹ pastor la ẹvbo na. E pastor rhirhi la ẹvbo na. Wẹ mẹ vbe na wẹ hẹ, tapu ni akua, ghẹ ni khama wẹ kẹ. Eni wẹ. Wẹ pastor. That's a good one. That's a good one. Ọna ya do pastor. Pastor ni ya miẹn ọẹn. Ọ vbe de nọ ba mwẹ ma wẹ, mẹ a wa miẹn pastor ni, pastor ni ghi ma, ya wa miẹn ọẹn. Yevba gu nuẹn, azio, a ta wa khian kpe pastor, bu wa wẹ gbe miẹn pastor, uwẹ vbe ye ya. Ya miẹn o, pastor ni ma ke. Ama, areva, azio na kpe pastor nọ fua, azio na kpe pastor fua. Akhian. Wa zie, wa kpe pastor. Akhian, kpe pastor. E pastor ni ma gbe, wẹ ne ọ yọ kakere na, u wa vbe lele, avbe ni wa ziko. Imẹ a wa lele, e pastor, Dosa mẹ a wa lele. E pastor ni ma gbe ya wa lele. Ma gha vbiẹ ko, a deghẹ ima na yọ rre. Iwinna Osa nọ o, iwinna Osa nọ o, wa gia gha ru ẹse. Wa gia gha yẹn ẹse. Ivbi ẹvbo mwẹ ni gha. Christy. Christy. Christy, rre evba. Ah, baby. What's up with you? Okay, get it, go tell me. What man lawa? Hope all is fine. Christy, eya de yesi yi. Vbọ sunu na? Eni wa ni wa tama wẹ wẹ, egbe relationship na, ọ khan mwẹ. Ọ khan. U funny gbe. Ẹ o, mudia, mudia. Wait. Just like that. Ọ khan wẹ nẹ. Ẹ o, mudia nẹ o. Di offend wẹ. U tama mwẹ. I apologize. Nana wa rre wẹ, egbe vbe wọ wẹ nẹ, ọ khan wẹ nẹ. Vbọ sunu? Christy o, ya I think this, u di zẹ, u nu zẹ o. Igban, igban vun. Ya wẹ ne uwẹ zizẹ yi unu. Igban wẹ zizẹ yi unu. Wẹ ghi miẹn zẹ a, wẹ a rria. Wẹ a rrie zẹ nian. Ẹ wẹ nọ wẹ ta. Baby, calm down. You understand this kind parable you make it now? Wa gbe ẹre ma mwẹ. What, yeah, I would do anything. You let me know. Christy, wẹ ma rẹn mẹ ta sin. I am tired of this relationship. I cannot. Egbe wọ mwẹ nẹ. From one problem to another, ẹ mẹ i face. Problem ya wa kpọn. Huh? Where? Iwọ khan mwẹ nẹ. Ẹ o, mudia nẹ o. Wẹ yo na ha wẹ mẹ ghi siẹ ne u na de ye difficulties abi vbọ khin. I don't know. I don't know, but all I know, I can't continue with this relationship. Ọni wa lo wa tama wẹ. Relationship na, ọ khan mwẹ nẹ. Jesus. God. Ẹ o, vbe ọ mobọ lele sẹ eha mwẹ khian? Osanobua. Iye. Erha mwẹ wẹ ne I rọnmwẹ ọdọ. Iye mwẹ wẹ ne I rhie ọdọ rre. I vbe miẹn na, a ma gba gui, a ma gba van, ọ wẹ irẹn ghi gualọ, just like that. Oh God, ọna obọ kẹkan, ọna obọ kẹkan ye, Osanobua, iye. No, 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 no. Imina ye, I want to wake up. Jeez, I'm dreaming. Ah, baby. Sister. Mo ghi na tie wẹ. Ẹ wẹ otọ ẹdian ẹ, wa sẹ owa ẹ, ro na na committee. Ọse mwẹ ne okhuo, ọ wẹ do mu iran ghe story ẹki. Ọtiọnrẹn ni kherhe ma wa ha, ọse na ghe ma. Sister, ne ima ye na, a na ghi ọgha bọ. Ọ na ghi ọgha bọ yeye. Egbe a gele mẹ gbe na, ẹre ọ mu orhiọn ovbi iye mwẹ. Ẹre ọ mu orhiọn ovbi iye, ẹre ivia ẹwẹ. A de egbe ituan mu egbe nẹ. A wẹ ivia ẹwẹ, ẹ de egbe ituan mu egbe nẹ. Wa ha mwẹ baba, ọ wẹ don't worry, I will settle it. Ọ gbele bọ ghẹ ni. Wa ha mwẹ iye wẹ, worry, iran do ẹre. Egbe ya wa wo mwẹ, I'm so confused and tired. Sonia. Sonia. Ma. Ẹ to wẹ tọ wẹ. Ne imẹ jọ sẹ ẹre, ne imẹ wa ye khian vbe uwu egbe emwa na, ọ sẹ ẹre. Ẹdẹ uwẹ, wa sẹ nọ sẹ wẹ egbe, agbọn do a tie ọmwa rhunmwuda. Ẹ i kun wan. Ẹ o, wa ghe mwẹ nẹ, wa ghe mwẹ kun usotọ. Ivbi okpia ọkpa ne a vbe lele egbe, a wa vbe date ikpẹ, ọ gha do lead to marriage. Ẹ rọ. I gha okpia vbe na, ọ ke sunu ẹghẹ nọ khin, a i gba gui, a i gba van, ọ wẹ ne ọ gha break up. Just like that. Oh God. Imẹ frustrate. No. The guy Ziki ni wẹ mu yan wẹ, ọna ghi wẹ final bus stop mwẹ. Ne ọ vbe rhie okha ye ọmọ obọ nẹ. Dobiri wa ghe, ọ wa tie mwẹ. Christy o, vbọ sunu? Ọ wẹ egbe na ya wẹ irẹn nẹ, I ghi gualọ. Vbọ sunu? Ọ wẹ nothing. Ọ ma miẹn emwi ọkpa ta wẹ emwi ne ọ sunu na khian wẹ I ghi gualọ. Nothing. Just like that. Ọ gha Ziki ni, ọ baffle mwẹ o. Ẹ na Ziki ne ọ ka vbe ya miẹn baba nẹ. Oh, I, ne ọ ya ke guere ghẹghẹ ni, ẹ baba. Ẹ na ya na wa suẹn. Ọ na wa suẹn. Emwi kherhe ọ wa za wa o. Ọ wa za o. A i gba gui. But this is not ordinary. Ọna ọ gha bọ, ye ye. Ah, you must do something about this. The pastor no get pastor, the gbe no gha gbe arigbe. Okay, oh, I know do. Okay, Uwẹ vbe dẹ na, wẹ te wẹ dẹ mwẹ okpia. Mẹ dẹ mwẹ, ye, imẹ. Ne ọ ya, ne ọ vbe rhie life mwẹ. Ọ rhie igho mẹ. Ọ wẹ rhan wẹ. Rhie igho, ne u rhan wẹ. Erha mẹ gha do ẹkhian. I don't understand. Imina da, imina da, imina da, ọ mwẹ imina. A yi gue o. Wo sunu dẹ family nana. Wo mu obọ sunu. I no just know. Ima dẹdẹ. Sokpan gba nọ. A na jigbe, baba mi ma na ye fi werriẹ. Ẹvbo ni, I ghi dẹ egbe I la ọ. Because I wa mu ẹvbo ni, ẹvbo ni iran ma. Iran gualọ progress ọmwa. Ẹvbo ni, ẹ o, baba, ọ gele ya nọ ya rre ẹvbo ni. Ke iye ke iye, ẹvbo ni ma, so ni, ẹ. Ne I wa yan, ọna ghi ya gbe ye o, a ma rre nẹ. Emwi te uwa ba ẹre na, sẹ ne uwa rhie ọdọ rre ru. Ọsẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ne erha uwa ta kẹdẹrriọ a dee, ọ ma de fua, ọ ma de fua vbe mwẹ, rhunmwuda I ma ho ne I si ra ẹre gha gu uwa guan kẹdẹrriọ a dee, ọ do ye vbene a miẹn wẹẹ a mu erhẹn ye owa. Huan, I yayi wẹẹ vbene ẹgbẹe na digba sẹ, ne a i ye iran gan kan egbe, ẹ rrọọ, wa gia la egbe uwa rrie ozan die ẹgbẹe na. Sonia, wẹ rre a? Uwẹ travel a? Da ya ne ẹmwẹ obọ tuẹ wẹ ima vbe miẹn, ima vbe miẹn. Uwẹ te travel? Baba, wẹ ne emwi mẹ, mẹ ne emianmwẹ te gbe wan, wẹ ne ẹmwẹ mwẹ, wẹ do ru igho mẹ. Mẹ te gbe ua. Emwi obọ wẹ si nọ. Mẹ mọtọli ki. Papa, mẹ wa kọ gba, papa, oya, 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 wa kọ na, oya, oya. Orisha! Mẹ ya mu. Ọnise! Mẹ ya mu. Ọnise nu ene ya. Kutu, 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 bẹbẹ rẹ ọgbẹ. Wa gba gba, wa gba, wa gba, ka gbe. Wa wo mi. Iran nọ ghi iran ma sẹ ọrọ. Iran nọ lẹkẹ zọgbe. Ẹ ya biẹ ọgua, iran lẹkẹ zọgbe. Ẹ wẹ ta rẹ, wa gu ta, ta, ta ma ẹ. A ka mẹ wo ma rẹ, mẹ te gbua. Ọ de mẹ khian gbua. Mama, mama. Mo na yu ke ma sa wo ni, mẹ wa ban ẹ. Ah, baba, wa ban ẹ. Baba ni sẹ. De we a ke ma sa wo. Sonia. Ah, mo ma dọlẹ mi. Wa wo mi. Baba. Ee, baba. Ọmọ o. Ah, Sonia, orre a? Ehe, do mu mwẹ dede, wa ghe mwẹ. Ọ ye ẹna, okhian. Ah, Christy. Wẹ wa wan fo. Ọ wan fo nẹ. Christy, Christy. Emwi ya ma. Ah, wa wa o, kpọma, kpọma. Emwi ya ma. Okay. Ah, kọ ye. Emwi. I di owa, I na họn owa gbọn, I na wẹ ne I vbe do tue etẹn mwẹ. I la wa ya lovbiẹ. Ke ne ẹkun wa si mwẹ ẹkẹn. I na ya lovbiẹ. Wa bo khian. Sonia. Abokhian o. Christy, Sonia, ọmọ khian na, ẹ wa na khian ne wa na. Ẹ wa khian ne wa na. Ọ ma sẹ wa biẹ. Ha? Ka do bọ fọ yi. Baba. Eh? Ye be do wa biẹ. Ọ biẹ, ọ ye ọ biẹ. Ẹ ya sẹ ma biẹ ọghe ima. Ọ biẹ. Osanobua. Uwa bọ mẹ. Uwa wa mu a, nọ de bọ. Sonia Christy, make una bob make I see. Bob for me to see. Ọnise, ighẹ mẹ a biẹ emwi wọn biẹ. Ẹ na tua gbe. La wẹ na mẹ mọ. Gi iran ko wọn otọ, di iran ko biẹ. Wẹ nọ te, wẹ na wa ma ba be wẹ ni. Osa yan tọ e, Osa yan tọ e, ne ima viọ wẹ yan. Aisọsa, Aisọsa ovie, Aisọsa o, erha Osa nọ, wa wẹ egbe gbe. Wa gha rhuan egbe, iwe nu. Wa kpa ẹguẹ mesi wa hin, wa ko yọ. Yọ o, wa kede wọ na. Ma ya ko. Sabọ nọ fia gua nọ ma o, mesi wa hin. Pastor, la wo wo la. I wa rre do rinmwian o, u la wo wo. Irẹn wẹ I wa ka bu abo eku da wẹ. Ne ọ ka, ne a ka wa wẹ wa park wa vbe rre ẹdẹrriọ ni. Pastor, ẹ te rre ọmọ ne ọ ka wa wa park wa vbe rre. Avbe wa dan, avbe ọse ni ma gba khian, ọ gha kpẹ yọ mwẹ egbe. Ne I ka mu wa ni gu wa yẹn owa rre. Ọmọ mwẹ vbe rhọkpa, ọ ma rre emwa ọka, ọ ma rre emwa ọghẹdẹ. Enọ iran ta ni khu wa fua wa rre nian, ọ ma gu mwẹ, ọ ma gu mwẹ. U rhe wẹ do a kẹlẹ kẹkẹ ne I ya bẹghe uwa. Ọ na ye vbe kha wẹ, ẹdẹ ne a miẹn uwa, iran miẹn uwa, ne uwa na wa ye okhuo mwẹ gbọrọ, pastor. Epa wẹ sẹ. Osanobua ya ẹbọ wẹ nẹ. Ọ vbe fo nẹ vbe khin ima. Ma gua rhie ẹmwẹ ọmwa ye obọ. Wẹ na ma, wẹ si pastor. De vbene uwẹ wa ye, orhu ne ọ wan ọ gele ku uwa. Wa gele peace ma mwa. Evbi ọmwa de te rre ọmwa rriọ, ọ do, emwi ne Osanobua do wa rre ọmwa rriọ. De wa do church ọghe gbọ ye ima na, mẹ ya suẹn church. Oh, glory be to God. Ya suẹn church. Osa wẹ sẹ. Sokpan wa ya bọ mwẹ ni ta, ma ya ye wa ya bọ mwẹ ni. Kakabọ, ma ya bọ mwẹ. De wa ya bọ mwẹ ni. Wa vbe ya rẹn wẹ ghẹ ọ fo vbe khin mẹ. I ma nọ la ghẹ gbe o, pastor. I ma de wa ye mwẹ interest. U gha mwẹ ni ọ ye free, u ye park ya dee. Ẹo, ma mu uwa nẹ. Ẹ, ma mu uwa nẹ. Pastor, ma. Ọ wẹ ye, I ya ye uku yọ mwẹ nẹ. Ma ye mu. Ẹo. Wẹ sẹ, pastor. La, wẹ vbe ya rẹn wẹ ọ vbe fo vbe khin mẹ, pastor. I ka da ban, imẹ do ẹgbẹ ya tie a so wa. Wa wẹ ya ye. Ẹdo wẹ emwi ma dọ ọmwa, ẹghẹ na rhie ẹre na. La, wa mẹ ya, wa mẹ na, wa pastor, wa mẹ ya guy. Ekaro. Epa wẹ sẹ. Yo. Osanobua nọ sẹ. Wẹ sẹ, pastor. Wẹ sẹ. Yo. Dọmọ. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Dagẹ ya mẹ gbe o. Wẹ nọ te, wẹ ne ọ wa vbe ba be wẹ ni. Osa yan otọ e, Osa yan otọ e, ne ima viọ owẹ yan. Aisọsa, Aisọsa ovbi e, Aisọsa o. Okpia na na miẹn wẹẹ, ọ gha khu ima gbugbu, wẹ ne ima kpa vbe obọ irẹn rre. Vbe a na miẹn hẹ, ọ do miẹn ima vbe odẹ, ọ na khin ne ọ ghi rinmwian. Egbe wa wa. Inu ma dẹ kpẹgbe na. Egbe wa wẹ mẹ. A gha kha wẹ okpia na, wẹ ọ gha sẹtin miẹn ima vbe odẹ, do tu ima ra, ọ do gha gu ima guan. Yi. Mẹ jadi. A gha zọ, a gha khama imẹ wẹ okpia ni, ọ yin uyinmwẹ ne ọ yin. Iyayi. Uyẹn ya sẹ egbe. Eka ne ọ do mu rre, a ghi khama ẹghẹ ohanmwẹ gbe ima re. Kako mwẹ khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ ye eka na kha, emwi wa rre ototọ ẹre. I ma yayi wẹ ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ khama rẹn wẹ ohanmwẹ gbe ima. A i na miẹn wẹẹ ọ ghi sẹ odẹ eka ne ọ wọ wẹ irẹn khian re emwi iran sẹ owa, na i mu ima. Ọtẹn mwẹ, emwi rre ototọ ẹre. Do your bit one. A rhe miẹn wẹ ohanmwẹ gbe ima, emwi rrọọ ne ima khian re, eka na kpa ẹre ima ya aro yi. Ọtẹn mwẹ, a le rhunmwuda ọna nẹ. A le rhunmwuda ọna nẹ, a ke miẹn wẹ a zẹdẹ ya kan mwẹ. Baba, ma kpọnmwẹ ọma rua. Likapo shekete. Osanobua nọ fo na. Osanobua nọ fo na o. Ọba ne yo obọ mwa. Iri uyi neni wẹ. Osanobua nọ fo na. Osanobua nọ fo na o. Ọba ne yo obọ mwa. Ma rhie uyi neni wẹ. Ọ bu yo bitu a, ma kpọnmwẹ ọma ro rẹ. Ma kpọnmwẹ ye ẹdẹ nẹ na na miẹn wẹ u ye gu ima rrọọ. Baba, kemwi kemwi ne ọ ma yi ye ye eka na, na miẹn wẹ o ne ọ ya rhuan ima, Baba ma rhie ẹre hin vbọ. Kemwi kemwi ne ọ rhirhi a rre eka na, Baba ma ghi te rriọ ẹe, Baba u do rhie ẹre hin vbọ, Baba u do rhie ẹre hin vbọ, u do rhie ẹre hin vbọ. Ọ bu yo bitu a, ma kpọnmwẹ ọma ro rẹ. Emwi ya fẹ ne agbọn rhirhi ya danmwẹ ima ghe, Baba u do gu ima khọnkhọn ẹn, Baba u do gu ima khọn iran, Baba u do gu ima khọn iran. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Isẹ. Uwẹ sẹ Baba. Na i rhie eka nẹ. Ha! Eka, eka yọ. Ah. Wa ita. Ita, I na gu okpia na, ọ mwẹ emwi ne ọ ya rre. Agbọn. Agbọn wegbe. Okpia na te gba do ye eka na ya vbe ẹre. Emwi ni ho ni kọ ye uwa rriọ, wa ghi ye, wẹ ne ọ wo uwa o, wẹ gha ro. Uyinmwẹ, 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 a ma zẹ wẹ na khin na yan, a ma zẹ yọ amwa. Amazẹ wẹ na khin na, irẹn ru ọmwa nian, ẹnẹ vbe ya da Amazẹ ne ọmwa, I do akpọ wẹ emwa na. U ta na wẹ ghẹ ẹko ruẹ, ghẹ ọ khian obiakhuẹ, a wa wa, I do mu ẹgba nian, I do gbalọ ruẹ nian. Vbene I gba nian nian, erriọ ẹko ruẹ khian vbe a tua gẹgẹgẹ, ẹko ruẹ khian wa tua yọ. I gbalọ ruẹ na nian, erriọ ẹko ruẹ khian vbe a tua gẹgẹgẹ uyinmwẹ. Ọ tua gẹgẹgẹ uyinmwẹ. Ọ khian wa tua gẹgẹgẹ uyinmwẹ. Vbene I gba nian, ẹko ruẹ khian tua. Mẹ ya biẹ yeye, u ma na ye uhunmwu kie ruẹ ne uyinmwẹ, u ku egbe ọkhọ yeye, ẹko ruẹ ni kie uyinmwẹ. Ọ khian tua gẹgẹgẹ, ọ khian tua gẹgẹgẹ, ọ khian tua gẹgẹgẹ. Ya zẹgiẹ ne miẹn ọse odaro. Ẹ o, ọni tota ya gu ẹre. Tota. Ọni, I ma ọni kpokpo vbe na sọn. Ọ sẹ ma na wọn wẹ. Rhunmwuda imina ne I mina ma ẹdẹ a ma ye ye. Wa mina ẹ? I wa mina. Erha mwẹ na wa wu mwẹ gie otọ, ọ na ye obọ piọn mwẹ ko, ọ na piọn mwẹ ko, ọ na piọn mwẹ ko. Gie wa rhie abe ladian ne ọ rhie la mwẹ o, I na wẹ Jesus, I na wẹ ya vanish. U ta ẹse o. Eh, ọ vbe sunu? I na wa wo mẹ, ma kpe ti gba egbe owiẹ na. Ọvbokhan mwẹ o. I ma yayi ghe erha vbene ọ ma sẹ, ọ sẹtin do egbe ẹki nii. I yayi wẹ egbe ọre ọmwa ọ ma kpe erha yọ, u ya do ẹki na. Ikhuo gha rhan mwa vbene imẹ mwẹ usẹ. A wẹ ugbẹn eso a gha khu iran khian vbe imina. Dade emwi emwi ughan ọ ghi imina miẹn, I yayi ghe egbe ọre na khin. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, irẹn emwi ne I ta. I ovbi ọkhan, ọna okaro, ẹ ukpogieva, ẹ ukpogiẹ, ẹ ukpogiene. Ah ah, I wa ọni wa wan ni tobọ mwẹ iran na erhu ye owa egbe, sokpan mẹ ghi sẹtin, ọ na gberra be careful nẹ. Ọ wa mu mwẹ. I werriẹ mwẹ, ya werriẹ mwẹ. Sweetheart, I ma yayi ghe erha nọ, rhunmwuda erha uwẹ ni, ọ ma gbe. Erha ni ọmwa esi nọ. I yayi ghe ọmwa ma kpe erha yọ, do ya do ẹki na. Wa wẹ, diguẹ ne u ru yọ. Osanobua mu mwẹ. Ọma, ya bu pastor mwẹ ne I ya khama. Ya bu ẹre ne I ya tama ẹre. That's nice. Lahọ, I je zẹgiẹ miẹn ọse ne odaro. Ọni, gbẹgbe o. Wẹ, wẹ o. Ọni yo ne wa di owa ya. Vbe ọkpa ma na wa de wọn, kọ. I je. Ọni, la wa de. Wẹ de ako vbe de ebo ni. Ọni ọkpa. Ọ gbọ fọ mwẹ sẹ. No problem. Ẹkpẹ o. Ẹ o, ikpẹ, wa de bọbọ wa. Nurse. Epa. Ọvbokhan mwẹ wo. Epa, la wo wo. The situation ọghe ọvbokhan wẹ na is very, very serious. Ah. Ọ ma ghi understand, ọ ma sẹtin biẹ. Ijo. And rhunmwuda stress ne ọ pass through, ọ lose many blood nẹ. She needs blood right now. A doctor wẹ ne u ya dẹ ne u mu rre na mu nẹ. You have to be very, very fast about it. Ijo. Ẹ o, nurse. Ẹhẹn, wa ya idọ ẹ, I rhie igho rre. Mẹ hẹn emwa na. Ọ kẹkẹ ne u rrie hospital vbe. Please. Ọni doctor wẹ ne I do khama wẹ nian. So, ne I attend to other patients. Ọma, de ru lẹ dẹ mu rre. No problem. Be fast about it. Osa yan ẹn, ẹ o ni ma yọ o, ẹ o ni ma yọ o, Osa ne erha nọ, enọ yan ẹn o. Ma gha vbiẹ ma na yọ rre, Obosa ni ya ye, iwinna Osa nọ o, iwinna Osa ya ye o. Vbọ sunu? Ohan mwẹ vbo? Ma emwi ne ọ siẹ ne agbọn na ye. Vbene a dee? I ma emwi ne ọ siẹ ne agbọn na gha vbe iran ya re ne agbọn. Emwi ni ho ni kọ ye uwa rriọ, wa ghi ye. Uwẹ ne ọ wo uwa o, wẹ gha gho. Ohi. Avbe dọtọ vbene call wẹ rre. Ọ kha vbe o. Ọrọre uwa. Ya vbene call. Ọbiẹ nẹ. Ẹ o. Ine o sunu, o sunu, ya ma tama mwẹ. Ye wọ gba ya mẹ te gbogbo. Ya vbe call. Ọma, it is taking me to. Mian, mian. Ota ẹkhọle, evba kọ erha rrọọ o, evba kọ rrọọ o. Ee, erriọ nọ, mẹ ọhọbọ na tẹtẹ. Ẹdẹ vbe Ẹdo Isanvwegbe. Wẹ ọ tae wẹ I gha rha ruẹ vbe iran na, ọ khẹke na ku nuẹn ghe nẹ. Mẹ nọ, ọbo na tẹtẹ. Wẹ ọ tae sẹ vberriọ wẹ, u gha khian ru emwi ne ọ maa, a gha sa ruẹ nẹ, a i ka ku lẹga ruẹ. Ọnii ọ zẹ ẹre, I gha ka sẹ ẹguae ruẹ, I ku. U tae sẹ vberriọ wẹ, mẹ, ọ yan ẹvbo na, ọ wa kpa ẹrọ ne ọ gu mwẹ si mwẹ. Odẹgbe, Ẹdo Isa ọ gbe na. Ẹdẹgbe ne utiku ghẹ de evbare. Ẹdẹ ohanmwẹ gbe mwẹ vbe ẹvbo na, ẹ i na do lẹ ẹgbin na ruẹn wẹ Ẹdo Isa vbe gbe. Evbare ẹdẹ ne ghẹ vbe mwẹ. Ne ọ gha mwẹ zẹ ọghe hin ẹvbo na rre. Ọ zẹ I na do ku ma ruẹn ghe. Agua, mẹ nọ. Ala. Ọrẹ pastor. U yo kperu orhu miẹn ne ọ ma khian. U ho ne u mu ẹvbo na rhie ẹmwẹ obọ. Mẹ ya ọghe ya gu wẹ, wẹ ọmọmọ na ma rẹn ne ihin ma ka vbe ihu ẹre u khin. Sokpan u ho ne u khama mwẹ wẹ ẹvbo na, ọ wẹ nọ, u ho ne u sẹ ẹguẹ gbe. I gha kpọn sẹ ye otọ, I gha gie owa ya, u ya rẹn wẹ I sẹ ruẹ. Dosa ne uwu yayi, ma na ọ ye Osa yi. Aghẹ, ọ vba owẹ. A miẹn emwi ima ke ima na kporo die na. Ọ ke wa mu mwẹ rre na, ọ do gha si mwẹ kankankankan vbe iyeke owẹ vbenian. I ma rẹn emwi ne ọ la mwẹ re. Ọ ma ye vberriọ vbe ima khian. Ọ wa fo. I wa guọnọ. Pastor Sati, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ ne a na erhunmwu. A gha na erhunmwu, kemwikemwi ne ọ ya rre owẹ na, ọ gha la ẹn. Ẹmwata nọ. Baba, I kpọnmwẹ. Wẹ ọ gie ima uhunmwu ne ima je ra. Simẹyẹn, simẹyẹn. Ee, simẹyẹn. Simẹyẹn, simẹyẹn. Ee, simẹyẹn. Simẹyẹn, simẹyẹn. Ee, simẹyẹn. Simẹyẹn, simẹyẹn. Ee, simẹyẹn. Erriọ wa nọ. Atẹtẹ. Wa tọ kpẹẹ. Uhunmwu ne I gie ọre wa khian hẹ. Emwi vbe a re nẹ, ikun ose ye otọ. Ọ gha kpo ye otọ. Ikun ọvbẹ wẹ fi ye otọ nẹ. Emwi vbe a wẹ nẹ nian. Ovbi ọkhan kherhe, ne ọ wẹ iran ta ẹmwẹ ne I wanrẹn. Erriọ nọ. Evba ma na khama wa iran mwẹ a wẹ irẹn mwẹ wan ili eke va. Okhuo na. Vbọ siẹ na, wa na rhie iko na vbe ẹdẹ nẹ? Iwinna bun gbe vbe owa rra mwẹ. Ẹ i na wẹ ne irẹn ne okpia do owa ye ne imẹ ne okhuo gha dee. Erriọ nọ, ọ vbe ma vberriọ, sokpan iwinna ne ọ rre owa ni ọghe iwinna ẹse. Wẹ ọ ghi ya nọ na ma nian wẹẹ, uhunmwu ne ima gie atẹtẹ ẹre, a wẹ emwi vbe aro wẹ nẹ. Atẹtẹ ne imẹ ghi ra khama uwẹ na nian, u hia nẹ, sẹ vberriọ wẹ u guọghọ wẹ ye otọ nẹ. Ne imẹ ghi ra kọ ye orhiọn vbọ na khin, kevbe ne a na fi ikpẹdẹ rae, gia miẹn wẹ ọ wu. Erriọ nọ ye. A gha wẹ. Ọmọ ne ọ wẹ iye irẹn vbiẹ, okpoghiẹ irẹn vbe yo. Erriọ nọ. Keke ne ugbe na ghi na rre ne ọ do vba mwẹ owẹ. Maleko shindereboza. Baba, vbe eni Jesu Kristi, banbanna nian, I khama rẹn wẹ ne ọ werriegbe, I wẹ ne ọ werriegbe a rrie eke ne ọ ke dee. Isẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa. Isẹ. Werriegbe a rrie eke ne u ke dee. Isẹ. In the name of Jesus. Amen. Maleto santabayo lekeboza. Radadadagadahi masokobayata. Ikaluba. Uwu ima gha nọ, u gha rhie ne ima, ma gha sobọ, u gha kie ne ima. Ima losa. Vbene iyobọ khuẹ na, Baba. Now, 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 now. Yes. Nebos kantalaba, lebradahika. Keke ne ugbe na rhirhi na rre, vbene le erhunmwu na na, Baba, wẹ ne ọ werriegbe a rrie eke ne ọ ke dee. Isẹ. Ẹgiẹgiẹ. Isẹ. Back to sender now. Amen. In the name of Jesus. Amen. Atẹtẹ, vbọ sunu yi? Emwi vbe mwẹ owẹ. Emwi vbe mwẹ owẹ. Emwi vbe mwẹ owẹ. Iyayi vbe umozo na fi khian. Iyayi vbe ọ werriegbe a rre na. Ẹjẹ fian ma fian. Emwi ne ọ wẹ ọkhọkhọ wẹ, ẹgbẹ uhunmwu. Amẹ ne kpe owa rhọkpa ne ọ werriegbe ju uhunmwu rrọọ. Ẹmwata nọ. Vbene ọ ye na nian, ọ ke ma ya zobọ nẹ vbe ẹre na. A gha tie iko vbe akhuẹ, I ma miẹn eke na ghe emwi ne ọ sunu vba. Simẹyẹn, simẹyẹn. Ee, simẹyẹn. Simẹyẹn, simẹyẹn. Ee, simẹyẹn. Simẹyẹn, simẹyẹn. Ee, simẹyẹn. Thank you, Jesus. Zẹyi. Ẹmwata, I na wa gha na erhunmwu, ne ọ ke ne ọ rhirhi ya dee. Ọ werriegbe, a ẹ te dama Osa yi. A je Osa. Ah? Iran kpirri kẹkan. Ẹmwata ni khin. Ẹmwẹ ne Osa ta, te ọ khian sunu. Ọ khian sẹ vbe egbe ivbi ẹre. Yes. Ẹmwẹ ọkpa ẹre ọ ne iran khian sẹtin ru ima ẹre. Ẹdogbo na. Ẹmwẹ ọkpa ẹre ọ ne ọ sẹ Osa. Vbe u ya ye ru na, eh? Wẹ i fọn tie evba ni a dee, inu sunu a dee rre. Lahọ. Yo, since 3 days now, back in one hospital. Emwi ni ho ni ma ye wa, emwi na stop kere. Uyi, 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 a te ghe uyi, ẹ uyi wa ye na. Jesu Kristi, ne ẹgbẹe na mu bọ baba mwẹ ti o, baba la bọ baba ni baba. Do ya ke obọ bọ mẹ baba ni baba. Do ya ke obọ baba ni baba. Pastor Sẹtin. Urene. Ofian. Where you are? Yes, yeah. Ne ọ vbe okhọ wẹ gha ru, ne ọ vbe emwi esi wẹ gha ru, Ẹdo kiekie. Hello. Mẹ nọ, Pastor Saiti nọ. Ẹdibo yẹn dee. Hah? Anọ, ọ ma sẹtin biẹ. Ọ ma sẹtin biẹ. Ọ gha biẹ, ọ gha biẹ, ọ gha biẹ, ọ gha biẹ. Wa mu orhiọn sotọ. Wa mu orhiọn sotọ, ọ gha biẹ, ọ gha biẹ. I rhie ifuan egbe ne uwa, I khian la erhunmwu. Ọ gha biẹ, ọ gha biẹ. Ọ gha biẹ, ọ gha biẹ, ọ gha biẹ. Vbe u kha nọ ghẹ ne ọ khama ghe. Ọ ma sẹtin biẹ ghẹ uyinmwẹ, uyinmwẹ. Ọ gha rre uwu isin egbe. Mashikipo labradi. Ah. Simẹyẹ, Simẹyẹ. Eni wa, irẹn sẹrriọ wẹ, I ko te rre vbe ẹdẹnẹrẹ na. Yọ nọ. Wẹ rhunmwuda mwẹ, ọ ye uwa kẹ giẹgiẹ. A na miẹn wẹ ma ya fẹ ma gba khuo ma. Ẹmwẹ ọtẹn mwẹ nọkpa gha rhie agbua ne I mu gu uwa ne uwa re vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. U na fu uwa ne ẹvbo. Ovbi ẹre na tie uyinmwẹ, ọre ọ nọ yan mwẹ obọ, ne I keghi ni gie ẹre ẹrinmwi, ma sẹtin rhie ye. Vbene a guan na nian, ọ gha mwa, te ọ ghi rẹn vbe egbe nian. Ọ wa rre owẹ ọse vbe egbe nian, ọre ọ nọ biẹ. I ma ho ne ọ biẹ mẹ ọmọ miẹn unu ni wa, I ho ne a gbe zẹ egbe kẹn, ọ na si ẹre na ti kẹ giẹgiẹ, ne uwa rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin, iran miẹn wẹ a gbe zẹ egbe kẹn, wa to wa kpẹre ni wa rẹn. A miẹn egbe ọre, iyobọ ne u nọ ẹre ma wẹ nuẹn. Erriọ nọ. Erriọ nọ. A tie eni ọmọ ni. Uyinmwẹ a tie ẹre ni wa rẹn. Uyinmwẹ. Ẹtin ẹre ma. Ima ya khian ni obọ erha ọmwa biẹ ẹre, a i tie ẹre gba. Erha ivẹ yan rẹn. Owẹ ne ọ ya ye evba khian miẹn, a miẹn ne ọ ya tie owa. Wa dia ni obọ. Uwẹ sẹ, Baba. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Thank you, Jesus. Rikapalu segetetete, malabroko payata. Yes. Obuyo bituan. Baba, ma kpọnmwẹ ma roro ẹ. Uwẹ kemwikemwi ne ima rhirhi a ru, ọ rhiẹnrhiẹn ra, ọ rhia ra, ne ima kpọnmwẹ. Baba, ma kpọnmwẹ ma roro ẹ. Ma kpọnmwẹ ye ẹdagbọn ima. I kpọnmwẹ ye ẹdagbọn ọvbokhuo na ne ọ hanmwa, ne ọ ma sẹtin biẹ na. Baba, ọ wa miẹn emwi ne uwẹ sẹtin ru. Wa miẹn emwi ne u sẹtin ru. Yes. Emwi ne ọ ye gẹdẹgbẹ. Ọ ye kherhe vbe obọ uwẹ. Yes. Ne ọ ye gẹdẹgbẹ vbe obọ ivbi agbọn, ọ ye kherhe vbe obọ uwẹ. Yes. Baba, ma tutie ruẹ nian rhunmwuda uwu ima tutie ruẹ vbe ẹghẹkẹghẹ, u gha khuẹnniẹn. Yes. Baba, kere kere ne a ghi na mu ẹmwẹ ubiẹmwẹ mwẹ gba. Yes. Baba, ma wẹ ne u ya rhan rẹn. Amen. Holy Ghost fire. Amen. Wẹ ne ọ ya rhan rẹn nian ẹgiẹgiẹ. Yes. Ẹgiẹgiẹ. I loose you in the name of Jesus. Amen. I loose you. Amen. Ah, kere kere na du iko na. Yes. Na ya mu okhan na mu ubiẹmwẹ gba. Kere kere na rhirhi na gbalọ ẹ. Ah, ma shekele ko songo balabraga bayata. Uyinmwẹ! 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 Owẹ ne u ya so, a khian miẹn, a miẹn ne u ya tie owa. Uyi, wetin? Ma ya te vbe Uyi. Ẹ, Uyi wa ye na. Nurse. Wọghi. Ọ kha mwẹ vbo? Ọ kha mwẹ vbo? Tama mwẹ, ọ kha mwẹ vbo? Ọ biẹ nẹ? Oh, gu mwẹ guan. Congratulations. Ọvbokhan biẹ ọmọ okpia. Ah! Baba wẹ sẹ, baba wẹ sẹ, baba wẹ sẹ. U ta ẹse rẹ gba wẹ ti mu baba ni baba. Uyi ọwẹ. Osa yan ẹ. Uyi. Ẹ o ni ma yọ o. Ẹ o ni ma yọ o. Osa ne ra nọ, nọ yan ẹ. La. Hey! Hey! Yakpọ, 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 yakpọ. Ya ta, ya ta na. Baba, ma ye vbe kpọnmwẹ Osanobua. Egbe I te vbe do rhulẹ do khama ruẹ owa wẹ ọtẹn mwẹ uyinmwẹ wẹ ọ biẹ nẹ. Ọ biẹ. I sẹ emwa na, iwinna vbe ọre nọ. Ọ ma, ah, baba, u gbe. U gbe, baba. Ah. Ọmọ kpa ọma. Ya ha ma vbe ọdiọn wẹ vbe. Ere so na karo dia. E John wo. Ẹ sogbe, ẹ sogbe, ẹ sogbe, ẹ sogbe, ẹ sogbe. Baba. Ọ wẹ vbe zẹ ye, ọ wẹ vbe te wa te kpokpo wa nẹ. Wa kpokpo wa nẹ, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ wẹ, mẹ wẹ. Igho ne uwa te a miẹn, mẹ wa si, mẹ wa wẹ, ẹna mẹ wẹ, o de gbe mi igho yi. Ah, baba! Baba, mi ma wẹ. Igho wẹ, igho wẹ, vbene u guan sẹ. Mẹ ọ lu evba so, mẹ ọ lu evba so. Igho wẹ ya so kpọnmwa vbe odọ ni. Ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Ye mẹ, yo ba lọ a. Ya, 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 ya. Era, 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 era. Mọ gbera, mọ gbera. Ah! Era, ukhu. Ọba, ọba era ukhu. Ina, igbera. Baba! Ina, ọgba kpali. Ina, you were going. Baba, wo sunu mi ma wẹ. Ọgba ẹwọ, ọgba ẹwọ, ne wẹ, ekuta, ekuta, ya, ya, wẹ, unu wọ, ye, ye. Ọ si ẹ, ne wẹ, dagbo, ẹ, de, ma, wẹ, dagbo, ẹ, ma, wẹ, kaka, mọ si ẹ, wẹ, na. Baba, u gbe. U gbe ne ya fẹfẹ wa rọ wẹ ko. Ona wẹ ma ya fẹfẹ. Baba! Hey, hey, hey! Ebe wa ba. Baba! Ọ wa ba. Gbe wa yo. Baba! Wa wu, wa wu, wa wu, wa wu. Ukhu ne ọ ma sẹ ọkpa sẹ eva, u na gu ọtuẹn ne ọ diọn ba vbe ukhu. Ama. Wẹ ne ọ tin o, wẹ ne ọ wa mwa ba be wẹ ghin. Osa yan otọ ẹre, Osa yan otọ ẹre, ne ima viọ owẹ yan. Aisọsa, Aisọsa ovbi, Aisọsa o, irun Osa dee, ọ wẹ egbe gbe. Wa gha rhuan egbe, wẹ ne ọ wu wẹ ru emwi dan o. Wa gha rhuan egbe, erhunmwu Osa dee o, ọ dee na tuza. Ẹo ne ima yọn, ọghe Osanobua nọ. Ma gha vbiẹ ko, a deghẹ ima na yọ rre. Iwinna Osa nọ o, iwinna Osa nọ o, wa gia gha ru ẹse.